Агробиотехнология институтлӧн лабораторияын тӧвшӧрын босьтчисны быдтыны оз. Ӧшинь сайын куйлӧ лым, а климатическӧй камераын юнь тӧлысь. Эмӧсь нин медводдза тусьяс. Учёнӧйяс вермӧны асьныс бӧрйыны, кутшӧм поводдя дырйи быдтыны тайӧ юмовторсӧ. Вот, видите, четыре. Позьӧ бӧрйыны асыв, лун, рыт, вой. Шуим, индім 22 вося кӧдзыд гожӧм. Сэки войнас градусникъяс лэччылісны 8 градусӧдз. Агробиотехнология институтлӧн гӧсьтъяслы воӧны сьӧлӧм вылас тайӧ вотӧсъясыс. Ӧткымын тусьыс юмов, мукӧдыс абу ёна. Ставнас учёнӧйяс быдтӧны 20 сорт. И бӧръя нёль вонас налӧн артмис рӧдмӧдны ӧмидз да картупель, кодъяс оз повны миян ыркыд гожӧмысь. Дасьӧсь нин найӧс вӧзйыны фермер да дачникъяслы. Сӧмын колӧны содтӧд вынъяс. Та серти уджыс котыртӧма нин. В нашей коллекции, в нашем хранилище заложено определённое количество. Миян хранилищеын эмӧсь картупельлӧн зырянеч, вычегодскӧй, печорскӧй сортъяс. Буретш найӧс ми и кӧсъям водзӧ паськӧдны. Ӧні окотитӧны лӧсьӧдны кӧйдыс рӧдмӧдан шӧрин. Сы отсӧгӧн и кутам могмӧдны йӧзӧс выль картупельӧн. Пыр унджык республикаса олысь кӧсйӧ тӧдны, мый вӧчӧны миян туялысьяс. Талун гӧсьтъяс пӧвстын эмӧсь и Перымысь наукаын зільысьяс. Туялан академиялӧн тшупӧда пас кежлӧ котыртісны быдса автопробег. Шуисны кежавны Сыктывкарӧ. Колӧ пасйыны, талун агробиотехнология институт дась ёртасьны мукӧд шӧринъяскӧд. Мы, значит, работаем в НОС «Российская Арктика». Ми уджалам Арктикаса научнӧй шӧринкӧд. Сійӧс лӧсьӧдісны Мурманск да Архангельскӧй обласьтъяс, а нӧшта Коми. Та дырйи ми вермам петкӧдлыны, кыдзи ми сӧвмӧдам наука. Институтын вочасӧн выльмӧдӧны и эмбур. Наука нацпроект весьтӧ ньӧбисны микробиологическӧй комплекс да пемӧсъяслы УЗИ аппарат. Ӧд институтлӧн шӧр могыс — отсавны видз-му овмӧсын зільысьяслы.